Banda Aceh nyoe Teungku, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh di Banda Aceh tinggai, lôn 14 raya, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kantô-kantô uroe nyoe, neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bahasa Aceh, keucuali awak meukat bodrin na jalan. Awak meukat bodrin nyoe bahasa Aceh, "Piôh, piôh, piôh, bang, piôh, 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 rasa lé, bodrin, wah, tageumpang, tageumpang. Siang, wah, tageumpang, blai buka plang, siang. Tu tapasoe lam, tapasoe lam plastik ju." Bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u Peuniti keunan. Ban neupiôh bak toko ponsel, neukheun cit aneuk inong dalam, "Na pulsa, Dek, atau pulan, Dek?" "Nggak tahu. Nggak tahu bahasa Aceh." Pat tinggai? Tipai. Sakét hati. Hai meunan lah contoh bèk ilak awak Sibreh tu kan. Ha, meunan. Kan bak peugah bahasa Indonesia, hancur bahasa, nggak bisa bahasa Aceh. Lahirnya di mana? Sipreh. Bahasa ka ijajah nyoe. Jadi budaya ka. Jadi tanyoe ureueng Aceh, tanyoe meurumpok ngon bahasa Aceh yue. Kenapa bahasa droe? Takheun dan jak u Amerika tengok. Nyang ureueng nyang ka meurunoe bahasa Inggris pih hana leupah-leupah awak nyan. Hék meurunoe bahasa Inggris inan, inan bapak, inan pat jurusan, baik nyang inan. Ah, inan. Ka inan awak nyan dudoe nang awak lam baét, keupeue bahasa Amerika. Meurunoe bahasa Inggris, cok jurusan bahasa Inggris, 8 thon atau 4 thon meurunoe bahasa Inggris, ka lagèe ié bahasa Inggris. Leupah hana awak Inggris, inan baét tinggai. Meurumpok awak ureueng gampông ku takdir na kan? Di na ke daerah nyai Tungkop na. Meurumpok Pak Geuchik. Bahasa Inggris ma Pak Geuchik. Pandai ya Pak Geuchik. "What is your name, Pak Geuchik?" Kutoe Pak Geuchik, "Saya got name," kutoe ikhlas. Ngon Ku Imum meurumpok. "How are you, Ku Imum?" Kutoe Ku Imum, "Ada aneuk kayu kah ke Imum?" Bahasa Inggris. Bukan jak. Bukai lé. Apa tu cerita? Ka, ci neuneuk lôn peugah bunoe. Aneuk dara lawét nyoe cit ka HP mieu. Nyan teuseupôt cok HP nyan. Ah, keunan bak tutu nyan, bak tutu panyang nyan. Di gob na nyang keumawe blah dengan macam lah. Nyan bak HP hana tuwoe ya, selfie. Makna jaroe dua ni, ya. Betul. Ha, nyan hanset, ha, hanset kan. Nyan na nyang teungoh video call. Teungoh putreun-putreun jilbab. Weh, lewat tu. Tuléh na. "Pipi ini sudah kayak bakpao." Kayak bakpao. Ha, nyan hanset ngon jaroe na ba tungkat nek ka meuninggai lom. Ha. Ikuti. Trend foto. Teuh foto, upload ke Facebook, tuléh bak Facebook, "Sisa kemarin." Sa tahu nyoe bukan sisa kemarin. Si ontok hana laén. Atau tuléh, "Bèk hana sagai." Aduh, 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 hampir nggak sanggup kita jilat. Tadi ya. Jilat bahasa Indonesia keli, hai dali. Enggak sanggup kita jilat, berarti hai dali. Anak harimau terkelupas. Anak limong peluok. Pigi kejar mamamu sana. Kayak lit mah kejar. Pigi masuk dalam pokok bambu, pigi ya. Pigi masuk dalam pokok bambu kayak lop langtring ya. Buka le, buka kena. Rupanya Teungku, aneuk agam pih lagèe haba nyan teuka seupôt bak HP foto-foto teuh dudoe keu lagu cit nyang lôn peugah meulagu. Di po agam ka keu lagu, "Dek. Dek." Adek nyan tari tapi keu. "Dek. Ilong kan? Manok na, kaméng na, iték na, leumo na." Teuka jak u rumoh, muwe ata. Seuôt po inong, ilong pih, ha, Honda na, kapai na, moto na, apartemen na, teuka jak u rumoh, rubah rumoh.